Sampon nèngalè bâbâna congkop. Kèyaè kènto entar ngaop ka bâbâna congkop ka'dinto neng-enneng alèngghi. Ternyata Kèyaè Al-Harits ibn Nabhan ka'dinto ternyata tangèddhâ, para rabu sè padâ molja. Tangèddhâ onèng-onèng, para bapa', para èbhu. Kobhurân sè bâdâ neng seddhi'na congkop ka'dinto. Kèyaè ka'dinto mèreng bâdâ tokolan èdung-ghellung mayyit. Ahli kobhur sè seddhi'na congkop kènto ternyata èdung-ghellung bi' malaèkat. Èyar-biyar bi' malaèkat. Kèyaè kènto nèngalè, ternyata mayyit kènto, orèng kènto sè andi' kobhur kènto parappa'na ètokol bi' malaèkat sambi èrantai, para rabu sè padâ molja. Akhèrra para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ternyata orèng ka'dinto atowat. Ponapa towadhâ? "Ya waili, adhu, calaka' sèngko'. Calaka' sèngko' satèya." Sambi èter-poterè, èbet-sèbetaghi bi' malaèkat. Bhâdhânna ka'dinto ampon la èobâ celleng, aobâ celleng. Socan kènto matana orèng kènto ampon la karè tè'-potè'na, Pa'. Karè tè'-potè'na. Rantai ampon la èkalongaghi, èsèndhâtaghi. Atowat orèng, orèng kènto atowat. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dan kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ ampon serrèng mèreng dhâri para ulama, para kèyaè, para asatidz, bahwasanya ponapa di antara maksod bân tojjhuwân dan kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ ngèmodhin orèng-orèng sè ampon berangkat ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi napa èngghi, Pa'? Ca'èpon para ulama, ponapa mangkèn di antara maksod tojjhuwân, para rabu sè padâ molja? Kaangghuy madâpa' kabhunga'an. Sabâb ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika orèng sèdhâ èmodhin sareng orèng sè ghi' odi', ponapa ka'dinto tatangghâ, bhâreng, kalowarga, na' poto bân laèn samacemma, saamponna barokah du'a èpadâpa' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Lebbi èkabhunga sareng orèng sè tadâ' omor ka'dinto ètèmbhâng èparèngè dhunnya bân saèssèna. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Bahkan, Pa', èdhâbuwaghi, "Laulal ahya lahalakatil amwat." Èdhâbuwaghi bahwa jhâ' sakènga tadâ' orèng odi', Pa'. Jhâ' sakènga tadâ' orèng-orèng sè ghi' odi', sè enga' dâ' ka orèng-orèng sè tadâ' omor ka'dinto, bisa jadi orèng-orèng sè ampon sèdhâ ka'dinto calaka', para rabu sè padâ molja. Malar mandhâr bhâlâ kalowarga bângaseppo dan kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ kaparèngan kamolja'an salamet. Amin, Allahumma amin. "Laulal ahya lahalakatil amwat." Jhâ' sakènga tadâ' orèng odi' sè enga', sè adu'aaghi, ngèrèm ghânjhârân amal bhâghus, bisa dhâddhi orèng-orèng sè tadâ' omor ka'dinto ngalamè karowodhân, karèpodhân, kacalaka'an è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ sèttong carèta, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Lambâ' ka'dinto bâdâ sèttong ulama sè asmana Al-Harits ibn Nabhan. Beliau Al-Harits ibn Nabhan ka'dinto sèttong sa'at entar dâ' ka sèttong pakobhurân. Beliau ka'dinto nèngalè pakobhurân kèr-pèkkèran, Pa'. Kèr-pèkkèran tentang orèng-orèng ahli kobhur. Adhu, orèng kobhur ta' iyâ nèserra. Moghâ èkanèserra bi' Ghustè Allah. Arowa bhâdhânna sakadhibi', bâdâ è bâbâna dhingdhing arè, bâdâ è lem tabu'na bhumè. Adâ' orèng entar, adâ' orèng acabis, adâ' orèng bu-dhâbuwân, nang-nang kadhibi' bi' ongghuwân. Akhèrra beliau ka'dinto, para rabu sè padâ molja, aologhân, "Adhu, ahli kobhur. Sementara panèngghâlna kakè è alam dhunnya arèya tadâ' la. Tapè dhusana kakè ta' èkosot ghi' neng alam dhunnya. Dhusana kakè ghi' ta' èkosot." Akhèrra kèyaè ka'dinto molar, para bapa', para, molar. Nèngalè neng sala sèttong pakobhurân ka'dinto bâdâ congkop. Sampon nèngalè bâdâ congkop, kèyaè ka'dinto entar ngaop ka bâbâna congkop ka'dinto neng-neng alèngghi. Ternyata Kèyaè Al-Harits ibn Nabhan ka'dinto ternyata tangèddhâ, para rabu sè padâ molja. Tangèddhâ onèng-onèng, para bapa', para èbhu. Kobhurân sè bâdâ neng seddhi'na congkop ka'dinto, kèyaè ka'dinto mèreng bâdâ tokolan èdung-ghellung mayyit. Ahli kobhur sè seddhi'na congkop ka'dinto ternyata èdung-ghellung bi' malaèkat. Èyar-biyar bi' malaèkat. Kèyaè kèto nèngalè, ternyata mayyit kèto, orèng kèto sè andi' kobhur kèto parappa'na ètokol bi' malaèkat sambi èrantai, para rabu sè padâ molja. Akhèrra para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ternyata orèng ka'dinto atowat, ponapa towadhâ, "Ya waili, adhu, calaka' sèngko'. Calaka' sèngko' satèya." Sambi èter-poter, èbet-sèbetaghi bi' malaèkat. Sementara ca'èpon para bapa', para èbhu, bhâdhân ka'dinto ampon lèyo bâcelleng, aobâ celleng. Socan kèto matana orèng kèto ampon la karè tè'-potè'na, Pa'. Karè tè'-potè'na. Rantai ampon la èkalongaghi, èsèndhâtaghi. Atowat orèng kèto. Orèng kèto atowat. "Adhu, calaka' sèngko'. Calaka' sèngko'. Arèya engko' ètagi bi' Ghustè Allah, iyâ ètagi sèngko'. Kanè'matan sè ènè'mataghi alam dhunnya, ètagi engko', calaka' sèngko'. Adhu, mon orèng-orèng dhunnya ngatèla' dâ' apa sè terjadi dâ' ka sèngko'." Yaktèna orèng-orèng ahli dhunnya jârèya, "Ma rakibu ma'al ma'asiyah abada." Jhâ' anon orèng-orèng dhunnya rèya ta' kèra alako ma'siyat salanjhângnga. Mon ngatèla' apa sè terjadi dâ' ka sèngko', kèto towadhâ orèng kobhur nèka, Pa'. Sampè' akhèrra para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Towadhâ orèng-orèng kèto sè terakhir. "Adhu, bâ' bâdâ, yâ. Bâ' bâdâ orèng sè enga' ka sèngko' dâri tang kalowarga. Sapa kèran sè aberri'â kabhâr dâ' ka tang kalowarga? Bâ' bâdâ orèng sè aberri'â kabhâr dâ' ka tang kalowarga tentang kabâdâ'ân. Ma' pola engko' rè èkaènga'è." Akhèrra para bapa', para èbhu, kèyaè ka'dinto abhungo dâri sarèna. Kèyaè kènto sossa, kèyaè kènto tako', palèman dâ' ka compo'na para rabu sè padâ. Samponna palèman dâ' ka compo'na, kèyaè kènto samalem è dâlem kènto hampir ta' asarè, rowet enga' dâ' ka ponapa mèmpè sè ètèngalè ghi' lagghuwân. Akhèr samponna kalagghuwânna, kèyaè kènto entar polè dâ' ka pakobhurân. Ponapa tojjhuna kèyaè? Ma' pola bâdâ orèng-orèng sè acabis dâ' ka kobhurân orèng sè èkamèmpè kènto kobhurna, sè andi' kobhurân sè èkamèmpè mayyiddhâ kènto orèngnga. Dhâggi' èberri'na kabhâr. Karna orèng kènto sè ampon èsèksa, atanya'ana patowadhâ, sapa kèran sè aberri' kabhâr, sè bisa aberri' kabhâr ka tang kabâdâ'ân dâ' ka tang kalowarga. Ètèngalè tadâ'. Kèyaè kènto entar polè ka sèttong pakobhurân kènto istirahat sambil nunggu kèra-kèra pasèra orèng sè acabis dâ' ka kobhurân kènto. Ternyata kèyaè kènto ta' ngèdhâ polè, Pa'. Ta' ngèdhâ polè, ternyata pagghun. Ponapa sè terjadi dâ' ka orèng sè andi' kobhurân kènto? Teptep è dâlem sèksaan. Towat, adhu, ya wailah, adhu, calaka'. Calaka' engko' satèya rèya. Arèya sèngko' ètagi. Jhubâ' tang kalakowan è alam dhunnya. Iyâ, engko' ètagi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, engko' èpaodi' lanjhâng è alam dhunnya, tapè ta' bât-tobât dâ' ka Ghustè Allah, bânnya' kalakowan sala dâ' ka Ghustè Allah. Calaka' sèngko' mon bi' Ghustè Allah Ta'ala, "Illam yarhamni Rabbi." Mon Pangèran ta' nèser ka sèngko', engko' calaka'. Kèyaè ka'dinto ngejjhit polè, para rabu sè padâ molja. Ngejjhit dâri sarèna ta' ngejjhit sèttong. Palèman, lem-samalem kèto kapèkkèran kèyaè. Kapèkkèran, kalagghuwânna kèyaè abâli polè ka tempat kèto. Ponapa tojjhuna kèyaè? Rè-sarèyan pasèra sè andi' kalowarga dâri sè andi' kobhur nèka, Pa'? Ternyata para rabu sè padâ molja, arè katello' padâ jhughân. Kèyaè kènto teptep ta' ngèdhâ, ta' sarèn, mèmpèn la padâ bhâi. Sampè' akhèr samponna ngejjhit, kèyaè kènto rencana aghubârâ, onèng-onèng bâdâ tello' parabân, para bapa', para èbhu. Bâdâ tello' parabân entar dâ' ka pakobhurân menuju dâ' ka kobhur kènto. Sè ka'dimma sè andi' kobhur kènto ampon èkamèmpè bi' sareng kèyaè kènto tello' arè è dâlem kabâdâ'ân sèksa, è dâlem kabâdâ'ân ponapa èsèksa sareng malaèkat. Kèyaè kènto majâu dâri kobhurân. Al Haris, Kè Haris kènto ajâu. Satarètanan binè' katello, para rabu sè padâ molja, entar maju, satarètan sè dâ'-ngodâ'ân kènto sè nè'-kènè'an entar. Ngolok salam cora'an ka kobhurân kènto. Kèyaè kènto dhimmen-dhimmen, ponapa kèran sè èkadhâbu sareng na'-kana' tello' nè. Ngolok salam dâ' ka orèng seppowan. "Assalamualaikum ya abata." Kadhi ponapa sarèna panjhennengngan, Aba? Saè èngghi tempat sarèna panjhennengngan? Adhu, panjhennengngan adina'aghi rasa cinta neng compo', tadâ' mangkèn orèng-orèng sè biyasa ètapèntaè sareng abdhina. Panjhennengngan ampon berangkat. Nangès, na'-kana' sè dâ'-ngodâ'ân kènto nangès. Samponna nangès kènto, akhèrra na' tarètan binè'na sè duwâ' nèka maju jhughân. Temmo abhânta ponapa nyamana aserro. Oh, arèya tang emma', tang aba rèya cè' sangeddhâ luar biasa. Perhatianna ka sèngko', ka kalowarga luar biasa. Moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah Ta'ala èkanèserrana. Moghâ-moghâ bi' malaèkaddhâ Ghustè Allah Ta'ala èbellessanna. Saamponna kadhi ka'dinto, para rabu sè padâ molja, kèyaè kèto tersentuh ponapa sè èkoca'aghi sareng tello' parabân nèka. Akhèrra nyemma', Pak Kèyaè. Eh, Na', eh, Bhing. Sè dâ' tao, yâ, Bhing. Orèng beramal neng alam dhunnya rèya, Na'. Ca'èpon kèyaè sacara terro nyampayaghin. Orèng kèto orèng beramal è alam dhunnya rèya, Na'. Yâ, bâdâ sè ètarèma, bâdâ sè ètolak, bâdâ sè èsapora, bâdâ sè enjâ'. Kèra-kèra, Na', apa lalakonna ma'an sèdhâ rèya è alam dhunnya? Apa kèra-kèra lalakonna ma'an sèdhâ bâkto è alam dhunnya? Ponapa jawabbhâ na'-kana' binè' kèto? Eh, Kèyaè, yâ, eh, Kèyaè. Aponapa panjhennengngan ma' marèksanè kadhi ka'dinto? Na', engko' salama tello arè. Engko' nèngalè orèng towana sèdhâ jârèya bâdâ è dâlem sèksaan. Samponna ka'dinto para rabu sè padâ molja, na'-kana' kèto aserro. Adhu, bâddhina aba è dâlem sèksaan, sementara aba aman nyaman, yâ. Akhèrra molar, molar sè katello kèto, akhèrra sampè' akhèrra palèman. Palèman sè katello ka'dinto è dâlem kabâdâ'ân seddhi. Ternyata para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, na'-kana' binè', kalowarghân kèto ternyata sampon dâpa' ka compo'en, malolo adu'a dâ' ka Ghustè Allah, mamadul dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, adu'aaghi kalabân ongghuwân onto' orèng seppo'en sè ca'èpon kèyaè kèto bâdâ è dâlem sèksaan salama tello arè, è dâlem mèmpè. È compo'en kèto adu'a malolo dâ' ka Ghustè Allah, matorraghi dâ' ka Allah, nyo'on ponapa, nyo'on kanèserran dâ' ka Allah, nyo'on bellas dâ' ka Ghustè Allah, nyo'onnaghi sapora dâ' ka Ghustè Allah onto' orèng seppo'en. Akhèrra kèyaè ka'dinto samponna kalagghu'na para bapa', para èbhu, entar polè. Kèyaè kèto entar polè dâ' ka pakobhurân kèto. Samè carètana kèyaè kèto alèngghi seddhi'in asarèn. Samponna tengngedhâ, ternyata kèyaè ka'dinto nèngalè sèttong orèng lakè' sè sanget ghântheng, sè sanget mapan, sementara ka'dinto pakèyanna luar biasa, bân èkalèlèngè sareng bidadari-bidadari sè pan-mapan, pas bâdâ duwâ', bâdâ pelayan para pemuda-pemuda pelayan sowarghâ, al-wildan. Akhèrra para rabu sè padâ molja, kèyaè kèto marèksanè, "Man anta?" Pasèra panjhennengngan? Èjâwâb sareng orèng lakè' sè ghântheng ka'dinto, para rabu sè padâ molja, "Kèyaè, dân kaulâ orèng sè ètèngalè panjhennengngan sè ri'-bâri'in ka'dissa'." Adhu, ma' bisa panjhennengngan mangkèn kadhi ka'dinto? Anu ka'dinto, Kèyaè. Ka'dissa' jhebbhing. Jhebbhing dân kaulâ saamponna ètotorè sareng panjhennengngan. Palèman dâ' ka compo'en. Molar è compo'en. Khosyo' dâ' ka Ghustè Allah. Andhâp dâ' ka Ghustè Allah. Adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'on kabellasân. Nyo'on kanèserran. Nyo'onnaghi pangapora onto' abdhina, Kèyaè. Maka bi' Ghustè Allah Ta'ala, parso'anna jhebbhing-jhebbhing ka'dinto ètarèma sareng Allah, saèngghâ dân kaulâ èangka' dâri sèksa, èpasalamet, èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri ka'dinto, Kèyaè, dân kaulâ matora anu, matora. Ponapa? Ta' langkong, Kèyaè, atorraghi dâ' ka jhebbhing. Kabâlâ'aghi dâ' ka jhebbhing bahwa dân kaulâ mangkèn è dâlem kasennengngan. Dân kaulâ è dâlem kamolja'an. Dân kaulâ aprap nyapèng bidadari. Kèngèng kamolja'an dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèser, Kèyaè, mon ta' èkabâlâ ma'lè la ta' rowat bhâi, ma'lè la ta' sossa bhâi jhebbhing ka'dinto. Sampon Kèyaè ka'dinto abhungo, para bapa', para èbhu, tapangghi sareng jhebbhingnga orèng ka'dinto, èatorraghi, èparèngè kabhâr, "Eh, fulan, na', arèya bâdâ kabhâr bhunga bahwa orèng towana sèdhâ satèya èangka' dâri sèksaan, èpasalamet dâri sèksaan, bahkan bâdâ è dâlem kamolja'an kalabân sabâb parso'anna sèdhâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Sampè' akhèrra na'-kana' binè' sè tello' ka'dinto sanget asokkor dâ' ka Allah, bâdâ è dâlem kabhungaan luar biasa. Nah, para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhâddhi ka'dinto, patot èdhâbuwâghi, "Laulal ahya lahalakatil amwat." Jhâ' sakènga tadâ' orèng odi' sè enga' dâ' ka orèng-orèng sè tadâ' omor ka'dinto, Bisa dhâddhi orèng sè tadâ' omor ka'dinto calaka', para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Maka dhâri ka'dinto, para rabu sè bhâdhân molja, dhân kaulâ bân para panjhennengngan sanget mator sakalangkong dâ' ka para ulama, para kèyaè, para bângaseppo sè ampon abâdâ'aghi tradisi, adâ'-bâdâ'aghi tradisi ketika bâdâ sala sèttong kalowarga bhâlâ tatangghâ kaulâ bân para panjhennengngan berangkat ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, pas bâdâ tradisi tahlilan 7 arè, 40 arè, 100 arè, taon pertama, taon kedua, bân saterrossa, bân saterrossa, termasuk è sa'at malem mangkèn. Ponapa di antara maksod tojjhuwân? Kadhi ator sè ghellâ', kaangghuy madâpa' kabhunga'an. Karna para rabu sè padâ molja, orèng è alam kobhur nèka, Pa', manabi mangkèn bâdâ è dâlem karowadhân, kalabân sabâb du'ana orèng-orèng sè ghi' odi' èangka' karowadhânna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhuto dâ' ka du'ana orèng sè ghi' odi'. Manabi mangkèn ampon la salamet, ponapa ta' bhuto dâ' ka du'ana orèng sè odi'? Teptep, para rabu sè padâ molja. Manabi mangkèn ampon la salamet, teptep bhuto dâ' ka du'a-du'a sombhângan amal bhâghus dhâri orèng-orèng sè ghi' odi', kalabân arebbhân ma' pola sajân tèngghi pangkaddhâ è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb apa-napa, para rabu sè padâ molja, ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha la yarfa'u darajatal 'abdi fil jannah bistighfari waladih." Saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ngangka' dâ' ka pangkaddhâ sèttong kabulâna Ghustè Allah kalabân sabâb parso'onna na' poton. Paghi' kènto bâdâ orèng bhâkal maso' dâ' ka ngaollèya pangkat molja è ajunan Allah. Saampon-ampon bâdâ pangkat molja sè èsiyappaghi dâ' ka orèng kènto, orèng kènto marasa bingung, Pa'. Adhu, rè sapa nè' kennengnganna? Èjâwâb, "Ajârèya kennengnganna sèdhâ." Abâ'na ta' aromasa, Pa'. Pola enga' ka lalakon akantha ta' settèl, ta' patot ngaollè pangkat kadhi ka'dinto, èokor kalabân lalakonna abâ'na. Mator orèng kènto, "Aina li, aina li hadza? Anna li hadza?" Ollè ka'dimma dhân kaulâ ka'dinto? Ma' pa' andi' pangkat kadhi ka'dinto? Èjâwâb, "Bistighfari waladika lak." Ajârèya sabâb parso'onna na' poton kakè untuk kakè. Maka falhamdulillah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tong-ontongnga orèng. Tong-ontongnga orèng. È alam dhunnya bahkan ampon la ontong. Termasuk saampon la tadâ' omor. Ketika orèng ka'dinto adina'aghi andi' na' poto-na' poto sè bhâghus. Na' poto-na' poto sè saè. Na' poto-na' poto sè enga'. Na' poto-na' poto sè bellas. Betapa ontongnga sampè' èdhâbuwâghi, "Innar rajula la yubasysyaru fi qabrihi bi shalahi waladih." Saongghuna sèttong orèng èpabhunga è alam kobhur ka'dinto kalabân sabâb bhâghussa na' poton. Moghâ-moghâ dhân kaulâ bân para panjhennengngan, dhân kaulâ bân para panjhennengngan bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngana rejhekkè na' poto-na' poto sè bhâghus. Amin, Allahumma amin. Maka dhâri ka'dinto dhân kaulâ, masyaallah, sangat bhunga. Dhân kaulâ hadir dâ' ka Asy-Syabab manabi ta' kalèp, mangkèn kènto kadhu kalèn mungkin. Kaulâ bangga. Bangga noro' bhunga, enga' dâ' ka na' poto dhân kaulâ. Adhu, bâdâ Asy-Syabab, bâdâ pemuda lebur ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ pemuda-pemuda lebur ngajhi, pemuda-pemuda lebur awirid, pemuda-pemuda lebur adhikkèr, Pa'. Insyaallah, daerah kènto, Pa', daerah kènto-kènto ke depan bhâkal èyessè'ana orèng-orèng sè molja mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Apa-napa ma' saka'dinto, Pa'? Ca'èpon ulama, kaulâ bân para panjhennengngan manabi mangkèn nèngalè sèttong daerah. Ponapa masa depanna daerah kènto bhâkal mapan, ponapa bhunten, tèngalè na'-kana' ngodâ'ân. Tèngalè na'-kana' ngodâ'ân. Jhâ' tèngalè po-seppon, Pa'. Mon po-seppon awirid, adzikkèr, sabhârâng macem, ca'èpon rèng seppo, tondhu' ka Allah. Ta' kasambu', Pa'. Èngghi napa èngghi? Apa-napa ma' saka'dinto mè' pakon jhâ' tèngalè po-seppon? Ghâlânon, ghâlânon, ghâlânon. Ènca'na karèna nakal. Mon po-seppon mungkin sakejjhâ' aghi', sataon aghi', 2 taon aghi', 3 taon aghi', 10 taon aghi', ampon berangkat. Èngghi napa èngghi? Ènca' nakal, lho. La mangkèn èghântè generasi-generasi selanjutnya. Nah, mèla dhâri ka'dinto, manabi mangkèn terro onènga sèttong daerah, masa depanna daerah ka'dinto ponapa mapan, ponapa bhunten, tèngalè na'-kana' ngodâ'ân. Karna ponapa ca'èpon? "Syubbanul yaum rijalul ghad." Pemuda-pemuda saat mangkèn kènto akan menjadi pemimpin di masa depan. Manabi mangkèn pamodhâ'ân ampon la mapan, lebur awirid, lebur adzikir, lebur ngajhi, lebur mateppa' akhlak. Abuh, ke depan kènto ampon ta' repot. Amin, Allahumma amin. Bahkan para bu sè padâ molja. Kadhi ponapa kaulâ bân panjhennengngan sè ta' noro' abhângghâ, Pak? Ketika pemuda-pemuda sè bâdâ neng sekitar dân kaulâ bân para panjhennengngan, orèng-orèng mapan, orèng lebur awirid, lebur adzikir, lebur ngajhi, Pak. Dâ' remma sè ta' bângghâ'ân. Orèng pemuda sè kadhi ka'dinto, pemuda-pemuda sè dibangga-banggakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pemuda-pemuda sè èmoljâ'aghi sareng Allah. Èdhâbuwâghi ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yubahi malaikatahu bisyabbil abid." Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal membangga-banggakan dâ' ka para malaèkatta kalabân pemuda-pemuda sè lebur ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Èyar-sèyarraghi bi' Ghustè Allah dâ' ka malaèkat. "Malaèkat, rowa jhâlèng rowa pemuda. Lebur ibadah dâ' ka engko'." Sampè' èdhâbuwâghi para bu sè padâ molja kadhi ponapa ca'èpon Ghustè Allah. "Ayyuhas syab at-tariku syahwatahu li ajli al-mubdilu syababahu li," para pemuda, at-tariku syahwatahu, sè adina'aghi pangaterron. Adina'aghi pangaterron ko maksodda sanaos para pemuda biyasana ka'dinto kan lebur begadang, lebur ajhâlân. Tapè ternyata èdina'aghi pangaterro sè ka'dinto lebur ibadah dâ' ka Allah. Li ajli, untuk sèngko' ca'èpon Allah. Lebur hadir majlis pangajiân, lebur awirid, lebur maos shalawat, maos salam atas ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-mubdilu syababahu li. Sè maghi kangodâ'ânna untuk sèngko' ca'èpon Ghustè Allah. Pemuda-pemuda sè maghi kangodâ'ânna kaangghuy nyarè tang karidhoan. Ponapa ca'èpon Ghustè Allah? "Anta indi ka ba'di malaikati." Kakè pemuda sè kadhâ jârèya, bagi sèngko' ca'èpon Ghustè Allah, mongghu sèngko' bagaikan dâri sabâgiyân tang malaèkat. Masya Allah. Kènto sakèng dârina moljâna na'-kana' ngodâ. Ketika na'-kana' ngodâ ka'dinto lebur ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa-napa ma' saka'dinto, Pak? Èngghi karna sakènto kadhi ator sè ghellâ'. Manabi mangkèn orèng la seppo lebur awirid, lebur adzikir. Ta' kasambu', Pak. Ta' kasambu' jhâ' la seppo. Ca'èpon dhâng-kadhâng orèng kènto bilâ ampon la seppo, dhâng-kadhâng bânnya'an sadârâ, èngghi napa èngghi? Adhu, engko' ya' la dâpa' ka attas omor 40, kadhi dân kaulâ kènto, Pak, ka attas omor 40, Pak. Ka 50 korang duwâ' dân. Ka attas omor 40. Adhu, engko' la jhâ' mongghângnga arè la kabudhi dhuhur la. Ampo saomor nèka 40. Ibarat wâ'-buwâ'ân 40 kènto puncak seppona orèng. Marèn kènto ampon bânnè molèn sehat. Bânnè molèn sehat kabudhi. Padâ bân kaulâ bân panjhennengngan andi' pao. Bilâ ampon dâpa' puncak towan, kabudhin ka'dissa' bânnè pas jân ghântheng, jân lemmes, jân lemmes, jân bucco', jân bucco', pas ghâggâr. Èngghi napa èngghi? Tetapi tetep mon parsoalan ka'dinto mandhâr panasehat lanjhâng omor ibadah dâ' ka Allah. Amin. Allahumma. Mon la seppo, oh, engko' ya' la para' anu la. Arèya engko' la omor 50, ya' engko' la omor 60, arèya engko' kemungkinan arè sakejjhâ' aghi' èpanggil bi' Ghustè Allah. Awirid. Patot para bu sè padâ molja, tapè na'-kana' ngodâ, Pak. Ya, engko' mon ngala' ka tang ma' ajâ, engko' ro ghun 80, ya, du' jhulundhuwân engko' è dinna'. Abbhu, èngghi mon teppa' ka sè anu, jhâ' anu kan bâdâ, na'-kana' ngodâ ngokor embung. Dhi' sè ngokor embung, adâ' jhâ' embung, Pak. Jhâ'. Na'-kana' ngodâ. Bebas, ya, pon. Engko' rè bebas. Tapè ketika orèng kana' ngodâ kadhi ka'dinto lebur ibadah dâ' ka Allah, patot èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èalem sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan èdhâbuwâghi, "Khairu syababikum man tasyabbaha bikuhulikum." Sebaik-baik pemuda dhibi'en kabbhi, orèng pemuda-pemuda sè akantha orèng po-seppo, makè ngodâ tettep tondhu' ka Allah. Moghâ-moghâ dhâ-ngodâ dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâna orèng-orèng sè lebur ibadah dâ' ka Allah. Amin. Allahumma amin. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Dhâddhi kènto, Pak. Ontongnga orèng andi' na' poto sè bhâghus, na' poto sè saè, kalabân na' poto sè bhâghus, na' poto sè saè, orèng seppon bhâkal senneng. È alam dhunnya senneng, lebbi-lebbi sampon maso' dâ' ka alam kobhur, maso' dâ' ka alam akhèrat, èpamolja, èpasenneng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalabân sabâb moljâna na' poto sè bâdâ neng alam dhunnya, malar mandhâr teppa' dâ' ka dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Kènto sè partama, para rabu sè padâ molja. Maksod tojjhuwân haul. Sè nomer duwâ', nga'-ngènga'è orèng sè tadâ' omor ca'èpon para kèyaè. Sopajâ kaulâ bân panjhennengngan salalu enga', salalu sadar tentang dâtengnga patè, para rabu sè padâ molja. Èngghi napa èngghi? Bâ'-abâ' nèka, Pak. Mon ta' nga'-kèngè'è kaloppaè malolo, Pak. Ponapa polè bâdâ è tèghârâ nga' panèka tempat ketika ka'dinto. Dâ'-adâ' kobhurân. Jhâ' lèbât è seddi'na kobhurân abâ' arassa ta' matè, è seddi'na kobhurân nèka sè lèbât. Dârina abâ' la loppa malolo. Ta' paddhâng pakobhurân, arassa ta' tamba. Padahal mon èbhândhingngaghi bân taon sè è adâ', akantha la sajân bânnya', la sajân sella' pakobhurân. Lèbât è adâ'. Ta' enga' jhâ' abâ' matè, Pak. Nah, mèla dâri ka'dinto, paenga'an ka'dinto sangat amanfaat ka kaulâ bân panjhennengngan. Fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Paenga'an kènto bhâkal amanfaat dâ' ka orèng-orèng sè beriman. Nah, para buset bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kadhi ponapa mangkèn carana para kèyaè, para ulama, para seppo ngènga'è dân kaulâ bân panjhennengngan kalabân kasèdhâ'ân kènto di antarana, Pak? Èngghi kènto, kalabân nga'-ngènga'è sè ampon berangkat. Sopajâ kaulâ bân para panjhennengngan enga' polè, oh, awa' pan anu rowa, iyâ la ollè sataon, oh, iyâ la ollè 2 taon, iyâ la marè sabulân. Arè karè engko' la, bâgiyâna engko'. Èngghi napa èngghi? Maka dâri ka'dinto para rabu sè padâ molja. Ponapa mangkèn maksod kaulâ bân panjhennengngan? Tojjhuwân kaulâ bân panjhennengngan èpaènga' kalabân kamatèyan kènto, èngghi sopajâ kaulâ bân panjhennengngan abâdâ'aghi parsiyapan kaangghuy ngadhebbhi patè kènto. Èngghi napa èngghi? Ponapa mangkèn parsiyapan orèng ngadhebbhi patè kènto? Ca'èpon ulama pa'-empa' parkara. Empa' parkara kènto jhâlânaghi bi' kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy ngadhebbhi patè. Èngghi, siyapaghi. Sè partama, dân kaulâ bân panjhennengngan torè palanggeng dhâddhi orèng bhâghus. Palanggeng dhâddhi orèng bhâghus. Jhâ' patangka dâteng, Pak. Ghellâ' bhâghus, lagghu' la bhunten. Yang sèyang bhâghus, la malem la bhunten. La malem bhâghus, sèyang la bhunten. Palanggeng dhâddhi orèng bhâghus. Apa-napa ma' saka'dinto, para rabu sè padâ molja, è sa'at kaulâ bân panjhennengngan ampon langgeng dhâddhi orèng bhâghus. La malolo bhâghus, Pak. Bilâ bhâi patè kènto dâteng ka kaulâ bân panjhennengngan. Èngghi napa èngghi? Langgeng dhâddhi orèng bhâghus. Bhâghus ka pasèra, para rabu sè padâ molja? Bhâghus ka Ghustè Allah, è dhâlem atoro' parènta bân ajhâuwi larangan. Jhughân bhâghus mongghu kabulâ-kabulâna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna orèng bhâghus nèka, Pak, ta' cokop kèng coma bhâghus ka Ghustè Allah, kaangghuy sango kaulâ bân panjhennengngan salamet paghi' neng alam akhèrat. Bâdâ orèng mangkèn kèng coma bhâghus dâ' ka Ghustè Allah. Abhâjâng, asolat, apasa, awirid, adzikir. Tapè non-ghâlânon, merrè orèng, Pak. Orèng èrasanè, orèng èdinggi'i, orèng merrè orèng, para rabu sè ta' ontong bâgi akhèrat orèng dhika-dhika ka'dinto. Sabâb orèng sè ontong ko' pasèra? "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz." Sapa orèng sè èpajhâu dâri apoy naraka, salamet dâri apoy naraka, maso' dâ' ka sowarghâ, kènto orèng-orèng sè betul-betul ontong, para rabu sè. Lah, mon orèng mangkèn bânnya' sala ka orèng, Pak. Èngghi bisa dhâddhi ghi' nyeppar ghâllu kakennengngan-kakennengngan ta' saè. Malar mandhâr èparèngana salamet sadhâjâ. Amin. Allahumma amin. Bahkan para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, orèng terlalu bânnya' sala ka orèng kènto, Pak. Dengki ka orèng terutama, mon ta' dhuli atobhât terancam matèn kènto ta' nyambi iman, ta' nyambi Islam. Naudzubillah, dengki ka orèng kènto dâ' remma dengki bânnè, dengki ko bânnè pas kodhu ngasang dit-sendit malolo, Pak. Dengki ka orèng ka'dinto, alompa'an orèng laèn tanpa cara sè, napa? Tanpa lèbât cara sè èridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi sè partama, pabhâghus, palanggeng dhâddhi orèng bhâghus. Sabâb apa-napa, Pak? Ca'èpon èdhâbuwâghi, "Yab'atsurr rajulu, yamutur rajulu ala ma asya alaih." Orèng kèto bhâkal sèdhâ tergantung masa odi'na. Mon odi'na ampon la lebur bhâghus, sèdhâna bhâkal sèdhâ bhâghus. "Wa yub'ats wa yuhsyaru 'ala ma mata 'alaih." Orèng kèto paghi' bhâkal èpaodi' polè, bhâkal èpapolong tergantung sèdhâna. Mon sèdhâna sèdhâ bhâghus, bhâkal odi' è dâlem kabâdâ'ân bhâghus, èpakompol sareng orèng-orèng bhâghus. Moghâ-moghâ teppa' dâ' ka dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Kènto sè partama. Sè nomer duwâ', sango patè kaulâ bân panjhennengngan kaangghuy ngadhebbhi patè kèto. Palebur ngalakonè kalakowan-kalakowan bhâghus, Pak. Palebur ngalako kalakowan-kalakowan bhâghus. Baik mongghu Ghustè Allah. Lebur awirid, lebur adzikir, lebur ponapa? Maos Al-Qur'an, lebur maos shalawat. Lebur maos shalawat. Wuh, saè nèka. Orèng lebur maos shalawat nèka, di antarana faèdah kautamaan shalawat ka'dinto, fadilah shalawat, orèng sè lebur maca shalawat bhâkal ngaollè partolonganna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik neng alam dhunnya, jhughân paghi' neng alam akhèrat. Dan kaulâ andi' carèta, carèta polè. Mon carèta panèka satabu' insyaallah, bahkan sampè' carètana kancil bân ra-kora kaulâ andi'. Tapè bhunten mon kènto ta' nènga carèta kancil bân ra-kora nè. Ta' saè. Bâdâ sèttong carèta sè hubungan kalabân shalawat, para rabu sè padâ molja. Lambâ' ka'dinto bâdâ sèttong pamoda, bâdâ sèttong orèng kasèdhâ'ân orèng seppon. Kasèdhâ'ân orèng seppon. Ternyata para bapa', para èbhu, saamponna èpandi'in orèng seppon kèto, ternyata gosong kolèna. Mowan celleng, bâdânna celleng ghârreng, ènga'è sangar, ènga' kopi sangar. Dhâddhi sè na'-kana' ka'dinto kapèkkèran, rèng seppon ma' paroba kadhi ka'dinto. Kalerressan ca'èpon carèta kèto è kètab kèto, sèdhâna orèng kèto sèdhâ è adâ'na Zuhur. Èbhuntu' jenazah kèto sambil nonggu neng masjid kèto, nonggu orèng aberjamaah Zuhur, salanjutnya kaangghuy nyalattaghi mayyit kèto. Na'-kana' kèto neng seddi'na mayyit orèng seppon, kèr-pèkkèran. Enga' dâ' ka ponapa è bâkto mandi'in orèng seppon, sè pas orèng seppon kèto ternyata aobâ ghârreng enga' kopi sangar, celleng kabbhi. Kapèkkèran, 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 dhu ta' rèng orèng. Na' ka orèng kèto ta' rèng tangèdhâ parappa'na sambil nonggu solat kèto, para' Zuhur. È mèmpè kèto ternyata amèmpè sèttong mèmpè sè sanget anè. Nèngalè bâdâ sèttong orèng lakè', apakèyan potè, nompa' jhârân potè, orèng lakè' sè ghântheng, sè kolè'na sanget potè dijhâwân, neggar jhârân potè. Saamponna dâpa' dâ' ka seddi'na jenazana orèng kèto, orèng sè nompa' jhârân potè kèto toron, para rabu sè padâ molja. Èsèngkap mayyit kèto, mayyiddhâ orèng kèto. Èosap sareng orèng sè nompa' jhârân kèto. Pas aobâ kolè'na mayyit kèto, aobâ potè ghântheng luar biasa. Ètotop polè. Ongghâ polè ka attas jhârân, ta' menghiraukan orèng kèto dâ' ka na'-kana' sè bâdâ è seddi'na. Akhèrra na'-kana' ka'dinto adhikana, "Eh, mangkèn pasèra panjhennengngan, rahimakallah, moghâ panjhennengngan kanèsana Ghustè Allah." Èjâwâb sareng na' orèng sè ta' nompa' jhârân, "Ama ta'rifuni? Apa kakè ta' kennal ka sèngko'? Kakè ta' tao yâ ka sèngko'?" "Bhunten, pasèra panjhennengngan?" "Ana Muhammad bin Abdillah. Sèngko' Muhammad bin Abdillah, ana nabiyyu, engko' nabbhina kakè, na'." Subhanallah, ternyata orèng sè nompa' jhârân ka'dinto Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa sè èdhâbuwâghi ternyata sareng Kanjeng Nabi kèto è mèmpè? "Hadhihi syafa'ati lahu fid dunya." Arèya tang partolongan ka rèng towana kakè è alam dhunnya. "Wa lahu syafa'atun fil akhirah, insyaallah." Bân arèya bhâkal ngaollè partolongan paghi' è akhèrat, insyaallah. Kakè tao yâ rèng towana. Kalerressan ca'èpon para bapa', para èbhu, orèng towana na'-kana' kèto lebur ama'siyat. Angghep kalakowanna dhân-bâdhân, para rabu sè bâdâ. Ternyata ca'èpon Kanjeng Nabi è mèmpè, kakè tao yâ man kakè. Bhender lalakonna bânnya' dhân-bâdhânna, tapè kakè tao, arèya bân atèngka, ta' la atèngka dâ' ka sokon, pastè maca shalawat ka sèngko'. Bân atèngka ca'èpon wirid shalawat. Bân atèngka maos shalawat. Nah, kènto kautamaan maos shalawat attas ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèlana kènto para rabu sè padâ molja, persiapan sè nomer duwâ' kaangghuy ngadhebbhi patè, palebur ngalakonè kalakowan-kalakowan bhâghus. Awirid, maos Al-Qur'an, asadaka, maos shalawat bân salam atas ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk palebur kalakowan-kalakowan bhâghus dâ' ka manossa. Bhâghus dâ' ka bhâlâ tatangghâ, dâ' ka para ghuru, para kèyaè. Ponapa polè orèng-orèng sè katèngal bhâghus lebur awirid è masjid, lebur adhikkèr dâ' ka masjid, lebur hadir majlis pangajiân. Apa-napa ma' saka'dinto, Pak? Orèng baik ka orèng nèka, Pak. Mon teppa' orèng sè èbaikin kèto teppa' orèng molja è ajunan Allah, mon ghânjhârân ampon la ta' èbahas, Pak. Orèng baik ka orèng kèto ghâlânon, baik sè èbaikin ka'dinto orèng ta' bhâghus, atabâ orèng bhâghus mon la èbaikin ètolongè pagghun ollè ghânjhârân. Tapè mon teppa' sè èbaikin kèto teppa' ka orèng molja è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèto paghi' bhâkal dhâddhi orèng panolong. Para rabu sè bâli. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza kana yaumul qiyamati, jama'allahu ahlal jannati sufufa, wa ahlan nari sufufa." Ketika arè kiamat paghi' terjadi, è akhèrat kèto Allah Subhanahu wa Ta'ala mapolong dâ' ka ahli sowarghâ èpabâris. "Wa ahlan nar sufufa." Orèng ahli naraka jhughân èpabâris. Iku lagghuna laèn kan, bâdâ bârisna ahli sowarghâ, bâdâ bârisna orèng ahli naraka. Ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Famarra rajulu min sufufi ahlin nar ila sufufi ahlil jannah." Onèng-onèng muncul bâdâ sèttong orèng kalowar dâri bârisna orèng ahli naraka, entar dâ' ka bârisna orèng ahli sowarghâ. Ponapa sè terjadi? Fa akhadha biyadir rajul. Ternyata orèng sè kalowar dâri sabâna ahli naraka kèto narèk sèttong orèng lakè' sè bâdâ neng bârisna orèng ahli naraka. Sampon ètarèk, ponapa orèng kèto sapa'anna? "Ya fulan, ama ta'rifu, ama tadzkuru yauma shana'tu ilaika ma'rufan fid dunya?" Eh fulan, panjhennengngan ta' enga' èngghi ketika dân kaulâ pernah berbuat baik dâ' ka panjhennengngan ketika ghi' bâdâ neng alam dhunnya? Ternyata orèng sè maso' naraka nèka, sè bâdâ neng bârisna ahli naraka nèka, pernah nolong orèng, pernah baik ka orèng, torè pabaik ka orèng, ghân ka'dimma mampu ghulâ bân panjhennengngan. Bâdâ orèng conto, conto kènè' mungkin. Bâdâ orèng posang, atanya ka ghulâ bân panjhennengngan, "Ka'imma compo'na, no?" Duduwaghi, Pak. Jhâ' kèra-kèran, jhâ' dhâng-kadhâng orèng polana sè ta' toron dâri sepèda, apa èbâlâi kèng la sala. Amattowa, anya-tanya, pa ta' toron sakalè. Di atas motor, pakor gonceng, polè pakalowar. "Compo'na, no?" "Mbah, la sala adâ', wa' apètèl ta' nemmo pabilughân." Toman kettoman. Ta' jherrâ toman. Ya Allah. Torè. Masa'? Torè. Èngghi ta' sepèda motor. Tinggal, Pak, la kèng ghâlânon orèng sè atanya teppa' ta' ngangghuy tata krama la bâgi'na kessa, Pak. Cobâ'ân tèngkan. Ghulâ bân panjhennengngan, oh, iyâ, bâdâ orèng posang, èbâlâi. Tako' ghulâ ma' pola kalabân nunju'aghi orèng sè posang kèto, lagghu' ghulâ bân panjhennengngan ta' posang untuk ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Adhu, polana sè ta' toron dâri sepèda, dhâng-kadhâng pèpèding mata ngèdhing. Tor kadhâng èbâlâi la sala adâ'. Tonya loto. Pabaik ka orèng. Èngghi. Bâdâ orèng ajhuma', mènta ajhuma', tolongin. Kèto, cè'. "Ama tadzkuru yauma shana'tu ilaika ma'rufan fid dunya?" Eh, fulan, ta' enga' ka panjhennengngan èngghi. Ketika dân kaulâ pernah berbuat baik dâ' ka panjhennengngan bâkto neng alam dhunnya. Ternyata enga', wah, itu. Akhèrra ètonton, èbhâkta ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi' orèng sè ahli sowarghâ nèka. Mator ka Allah, "Ya Allah, hadza istana'a ilayya ma'rufan fid dunya." Pangèran, ka'dinto orèng pernah berbuat baik dâ' ka abdhina ghi' bâkto bâdâ neng alam dhunnya. Ponapa ca'èpon Ghustè Allah? "Khudz biyadihi wa adkhilhul jannah." Kala' tanangnga jiyâ tonton pamaso' ka sowarghâ. Saè ta' saè? Saè. Dhâddhi pabhâghus, palebur ngalakonè kalakowan-kalakowan bhâghus. Baik lèbât awirid, adzikir, termasuk pabhâghus dâ' ka orèng laèn. Karna bhâghus dâ' ka orèng laèn, manabi orèng sè èbhâghusin teppa' ka orèng molja, bisa èarebbhâghi neng alam akhèrat partolonganna. Amin, Allahumma amin. Sè nomer tello', para rabu sè padâ molja. Persiapan kaulâ bân panjhennengngan ngadhebbhi patè kènto, palebur dâ' ka orèng-orèng bhâghus. Palebur dâ' ka orèng-orèng bhâghus. Pasèra? Pasèra saos. Kenapa kodhu kiyaè? Kodhu habib? Bhunten. Bâdâ orèng tokang adzan è masjid istiqomah, ajâgâ'ân sobbhu, dhuhur, asar, maghrib, isya. Lebur awirid è masjid. Palebur kaulâ bân panjhennengngan, Pak. Oh, wa' lè orèng lebur maos Al-Qur'an. Palebur. Lèbât, engko' bân lèbât, iyâ nèko bungano pas pagghun è bâto ngatèla' maca Al-Qur'an. Palebur torè ghun bân panjhennengngan. Pasèra ponapa polè kèto ternyata kèyaè? Ponapa polè ghuru ghulâ bân panjhennengngan? Ponapa polè ghuru ghulâ bân panjhennengngan? Orèng bhâghus, orèng molja mongghu ghulâ bân panjhennengngan. Dâ' remma sè ta' bhâghus? Dâ' remma sè ta' molja dâ' ka para ghuru sè adulang syahadat ka ghulâ bân panjhennengngan? Oh, ghulâ jhâ' onèng dâri emma' dâri embu' syahadat, ma'. Oh, sè onèng ranca'an syahadat. Onèng carana asholat sè teppa', carana apasa sè teppa', carana wudu sè teppa'. Palebur ka orèng-orèng bhâghus. Apa napa ma' saka'dinto? Karna lebur dâ' ka orèng bhâghus, laghun orèng bhâghus ka'dinto bisa èarep partolonganna paghi' è arè kiyamat. Amin, Allahumma. Ponapa polè ghulâ bân panjhennengngan ma' lebur ka orèng bhâghus sè ta' manfaat? Patè' para ghâlânon, patè' para bu sè bâdâ. Onèng patè', ma'. Cè' pon na'-kana' madrasaan, dâri najis èkoca' najis mughalladhah, najis berrâ', tèngghi. Manabi bângkèn bâdâ orèng nyeddhing jhâila patè', pellon patè', tanang becca nyeddhing patè'. Walaupun patè'en karèng kèto najis mughalladhah berrâ'. Ponapa sè berrâ' bânnè tèmbhângnga najis, ya? Hokomma berrâ'. Bayangkan kaangghuy nyassaè najissa patè' kèto, nangghing sèram pèttong kalè. Sala sèttong dâri pètto' nangghing camporè nabu. Luar biasa. Dâri berrâ'. Patè' para bu sè bâdâ molja. Gara-gara patè' kèto lebur dâ' ka orèng bhâghus, bâdâ patè' laghun kèto bhâkal maso' sowarghâ, Pak. Pasèra patè' kèto, patè'en pasèra? Patè'en Ashabul Kahfi. È Al-Qur'an bâdâ sorat Suratul Kahfi. È ka'dissa' nerrangngaghi tentang pètto' pamoda sè molja, pètto' pamoda sè ala dinin imanah, èman dâ' ka imanna tako' cothot karna è sa'at ka'dissa' bâdâ rato, rato dengghi, Pak. Kalowar dâri dhaèran, buru maso' dâ' ka sèttong ghuwâ. Ketika è parjhâlânan kèto bâdâ patè' noro' bunte', Pak. Èpènthong patè' kèto pagghun noro' bunte'. Sampon èpènthong, èpènthong. Bahkan cè' pon menurut sèttong carèta mènta ta' kalèp sampè' anu, sampè' cèdrâ sokon patè'. Pas ngoca' patè', "Dân ghulâ noro' bunte' kèng karna lebur dâ' ka panjhennengngan. Ngèrèng torè panjhennengngan la istirahat dân ghulâ sè ajâgâ." È lobângnga ghuwâ. Èsebbhut neng surat Kahfi, kan. "Wa kalbuhum basitun dzira'aihi bil wasid. Wa kalbuhum basitun dzira'aihi." Patè'na Ashabul Kahfi kèto neng è bâng-labângnga ghuwâ, ajâgâ pètto' pamoda sè molja kèto. Èdhâbuwâghi para rabu sè padâ molja, ka'dinto patè' paghi' neng alam akhèrat, tamaso' sala sèttonga hèwan sè bi' Ghustè Allah Ta'ala ta' èpaancor, bahkan èpamaso' dâ' ka dâlem sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân sabâb ponapa? Patè' kèto lebur dâ' ka orèng bhâghus, Pak. Patè'. Hèwan kèto paghi' samponna èpamales, para rabu sè padâ molja, salang bâles, salang bâles, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi abu. Namong bâdâ pan-saponapan hèwan tettep èpaodi' bi' Ghustè Allah, bahkan maso' sowarghâ, tamaso' di antarana hèwan sè pagghun odi', bahkan maso' dâ' ka sowarghâ, èngghi ka'dinto patè' sè lebur dâ' ka pètto' pamoda sè bâdâ neng dâlem ghuwâ, karna lebur dâ' ka orèng-orèng bhâghus kèto. Nah, patè' kadhi ka'dinto, ponapa polè dân ghulâ bân para panjhennengngan? Ponapa polè ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Palebur dâ' ka orèng bhâghus, Pak. Wo, ponapa polè ghulâ bân Imam Syafi'i, Pak. Onèng Imam Syafi'i, Pak. È ka'dimma sè tapangghi? Mon cè' pon rèng kampong dâri kala' ghâmpang, Imam Syafi'i ko. Adhu. Imam Syafi'i. Syafi'i. Imam Syafi'i. Imamul madhab. Aulia. Wo, ampon tahormat morjân Imam Syafi'i. Bayangkan Imam Syafi'i nèka bân ghulâ bân panjhennengngan solat ollè ghânjhârân Imam Syafi'i. Solat ghulâ bân panjhennengngan. Nyolong pangkaddhâ. Sekelas Imam Syafi'i, Pak. Kadhi ponapa beliau? "Uhibbus shalihina wa lastu minhum. La'alli an anala bihim syafa'ah." "Uhibbus shalihin." Engko' lebur dâ' ka orèng-orèng bhâghus. "Wa lastu minhum." Walaupun sèngko' bânnè orèng bhâghus. Kèto katawadu'an dâri Imam Syafi'i ta' ngako bhâghus. Ponapa ma' lebur ka orèng bhâghus ca'èpon Imam Syafi'i? "La'alli an anala bihim syafa'ah." Ma' pola sèngko' sabâb orèng bhâghus ollè partolongan. Kènto ca'èpon Imam Syafi'i, Pak. Imam Syafi'i, gitu. Ponapa polè Syafi'i Madhurâ? Bâdâ tadâ' Imam Syafi'i? Bânnya' Syafi'i. Èngghi, Imam bilang ka Madhurâ dhâdhâng kaya ola tabi'i. Sabi'i. Oh, pokon. Cè' ghâjâ' nyama theng-ghântheng. Tapè èngghi lumayan ghi bi' ini, kècèng bâdâ kadhâng adul kenyot. Aduh. Para pusat bhâdhân kaulâ molja'aghi, sekelas Imam Syafi'i. Sekelas Imam Syafi'i, ghi' adhâbu, "Engko' lebur dâ' ka orèng bhâghus, ma' pola sèngko' ollè partolongan dâri orèng bhâghus." Ponapa polè sekelas ghulâ bân panjhennengngan? Ponapa polè sekelas ghulâ bân panjhennengngan? Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, aponapa Imam Syafi'i ma' saka'dinto? Sakèng dârina lalojâ ngadhebbhin akhèrat, Pa'. Mèla dikèto ghulâ bân panjhennengngan è bâkto è alam dhunnya kèto. Torè parsiapan ngadhebbhin akhèrat. Ponapa kèran sè masalamet ka ghulâ bân panjhennengngan torè kalako? Ponapa kèran sè maontong ka ghulâ bân panjhennengngan torè lakonè? Luar biasa. Dhâddhi palebur dâ' ka orèng-orèng bhâghus. Sè terakhir, para bapa', para èbhu, pasegghut nyo'on bhâghus dhi-budhi. Nyo'on sèdhâ husnul khatimah, bhâghus dhi-budhi, abhâkta aghâmana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna ka'dinto merupakan kunci utama kaontongan ghulâ bân panjhennengngan. È sa'at orèng ampon kèngèng rejekkè husnul khatimah, bhâghus dhi-budhi, sèdhâ abhâkta aghâmana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa polè dhusana kèng coma nèng sakaddu' sakarong sabârunang. Makè dhusana jhâ' sakèng èsabâ' ka alam dhunnya kèto tasek, Pa'. Ampon la ta' kobâtèr. Moghâ-moghâ dhân ghulâ bân panjhennengngan, kalowarga bân na' poto sadhâjâna èrejhekkèn husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Pasegghut nyo'on husnul khatimah. Amitna ala dinil Islam, ya dzal jalali wal ikram. Amitna ala dinil Islam, ya dzal jalali wal ikram. Amitna ala dinil Islam. Kènto cèpon mon èmaos pèttong kalè ghi' lagghu. Pèttong kalè marè maghrib, bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èparèngè rejekkè husnul khatimah. Ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam. Ya dzal jalali wal ikram, amitna ala dinil Islam. Dhâddhi kènto persiapan ghulâ bân panjhennengngan kaangghuy ngadhebbhin patè, persiapan ngadhebbhin patè sè dâteng kèto ta' èpangghi bâktona. Bilâ dâpa' ampon èkonè'è. Bilâ dâpa' ampon sèdhâ. Empa' parkara. Sèttong, torè palanggeng dhâddhi orèng, padâ palanggeng dhâddhi orèng bhâghus, bhâghus mongghu Ghustè Allah, bhâghus mongghu kabulâna Ghustè Allah. Sè nomer duwâ', palebur ngalakonè kalakowan-kalakowan bhâghus. Sè nomer tello', palebur dâ' ka orèng-orèng sè bhâghus. Sè nomer empa', pasegghut nyo'on bhâghus dhi-budhi. Maka insyaallah, è sa'at dhân ghulâ bân panjhennengngan ampon ajhâlannaghi empa' parkara ka'dinto, è sa'at patè dâpa' dâ' ka ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, dhân ghulâ bân panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng sè salamet. Orèng molja, salamet neng alam kobhur, salamet neng alam akhèrat, molja è alam kobhur, jhughân molja pagghi' neng alam akhèrat. Amin, Allahumma amin. Maka dhâri ka'dinto malar mandhâr, lèbât barokana papangghiyân è sa'at malem mangkèn ka'dinto. Dhân ghulâ bân panjhennengngan, kalowarga dhân ghulâ bân panjhennengngan, na' poto, na' poto dhân ghulâ bân panjhennengngan, moghâ-moghâ tettep kèngèng hidayat, petunjuk, taufik, partolongan dhâri Ghustè Allah. Kaangghuy ponapa? Èrè-kèrèna omor, moghâ-moghâ bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èrejhekkèna dhâddhi orèng-orèng sè sajân bhâghus, sajân bhâghus mongghu Ghustè Allah, jhughân bhâghus mongghu kabulâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Para bapa', para èbhu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, kèran saka'dinto sè bisa èsampayaghi sareng bhâdhân kaulâ, korang lebbi sala lopot nyo'on sapora. Akhèr pamator, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.